อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็น Longplay ที่เราจะมาลองเกมใหม่กันแค่ EP เดียวกันเท่านั้นนะครับถ้าสนุกค่อยไปต่อแต่ถ้าไม่สนุกหรือไม่ตอบโจทย์ผมก็คงจะลาขาดนะครับก็เป็นแค่ EP เดียวเป็นเรียกว่าอะไร First Impression มากกว่านะครับโอเคสำหรับวันนี้เป็นเกม Train Sim World นะครับเป็นเกมเกี่ยวกับรถไฟนะเป็นจำลองรถไฟผมไม่เคยคิดจะเล่นเกมนี้เลยสักนิดเดียวนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันคือเวลาเราเลื่อนใน Xbox Pass เนี่ยมันไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีเหมือนกันเกมประจำผมมีอยู่แล้วนะครับอย่างElden Ring หรือ Monster Hunter อะไรแบบนี้ผมเล่นประจำซึ่งเล่นแบบวันหนึ่งอาจจะแบบไม่ได้กี่ชั่วโมงแต่ก็คือเล่นเรื่อยๆเนาะแต่สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็น first impression ที่เราจะมานั่งเล่นกันสักพักหนึ่งให้ดูว่าเกมมันเป็นยังไงแล้ว Xbox Pass เกมนี้มันน่าเล่นไหมน่าเสียเวลาไปกับมันไหมนะครับโอเคไปกันเลยอะไรเนี่ยเหมือนเขาจะให้มีฮับมีคลับของเขาด้วยนะมันเหมือนจะค่ายอะไรเนี่ย Dovetail Live เนี่ยเขาจะมีหลายเกมนะครับแต่ว่าผมจะไม่สมัครในตอนนี้นะผมจะข้ามไปก่อนนะครับอะไรเนี่ยให้เลือกตัวละครเอาเป็นใครกันดีโอ้จะตัวแต่ละตัวละครเนาะเอาเนี่ยอันนี้ดีกว่าชื่ออะไรดีสมิธตี้แล้วกันเป็นภาษาไทยอยู่ไม่มีอะไร privacy policy กด continue เลยครับเราเป็น beginner นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปนั่งฝึกกันก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไรแล้วต้องเล่นยังไงนะอาจจะเป็นเกมขับรถไฟไปเรื่อยๆชิวๆก็ได้นะครับเท่าที่ผมคิดนะ navigation and interaction โอ้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย Welcome to Train Sim World, an immersive and highly detailed rail simulation featuring authentic routes and trains from around the world. This is the training center. Here you can learn about how to navigate and interact with the world as well as how to operate the many trains. เดี๋ยวผมขอออปชันเสียงให้ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันดังเกินไปหน่อย Audio เป็นมาสเตอร์ไปเลยสักประมาณเดือน70พอนะครับนี่น่าจะโอเคแล้วนะอะไรเนี่ยLet's start by looking around. โอเค Find each of the markers and look at them. Your current objective is shown at the top left of the screen. Walk to the blue marker to complete the current objective. เดี๋ยวนะครับอันนี้มัน A10 เมื่อกี้ไปตั้ง A10 มันแปลกมากต้องเอา A10 ออกเพราะว่ามันจะไม่เหมือนเกมแบบปกตินะอย่างเงี้ยน่าจะโอเคละโอเคกดชิปเพื่อเดินช้าได้ด้วย You've been awarded some action points. These are displayed in the top right corner of the screen and count towards your overall experience level for the game. อ๋อนี่คือเหมือนค่าประสบการณ์ This นะ is one of the many types of route tasks to be discovered. Keep an eye out for many more types and styles of route tasks, which can involve placing, collecting, or fixing a variety of things. Head into the main building, and you'll continue your induction there. เข้าไป reception แผนกต้อนรับเนี่ยเลือกนั่งสักที่หนึ่งเราเป็นคนที่นั่งตรงนี้ดีกว่า You can pause Train Sim World at any point to review objectives and a lot of other information about what's happening at the moment. Try it now.
and then return to the game after you've had a look around. ขึ้นยืนได้ Now that we've covered some of the basics of moving around and interacting with the environment, let's take a walk through the building and find the trains. อ๋อนี่ไงรถไฟที่เรารักมีให้เลือกด้วยหรือเปล่าเนี่ย This is Central Square. 9นะครับ From here you can explore the main training center depot and surrounding yards. โอ้ค่อยๆลงบันไดไปขับรถไฟกันนะครับ Your journey operating trains is just getting started here in the training center. Remember, you can always come back here from the main menu to refresh your knowledge if you're unsure about anything. Continue to learn and other training modules here in the training center, and then you'll be ready to take on more challenges in other environments. สมิธตี้สมิธตี้ยังเวอร์1อยู่เลย continue ยังไม่ได้ขับเราจะต้องได้ขับรถไฟนะครับในวันนี้ Screen Element คืออะไรอ่ะ This module will cover the on-screen overlay, known as the heads-up display or HUD, that is shown when you are in control of a train. Climb up the ladder into the locomotive and then sit in the seat. ไปกันเลยเดี๋ยวนั่งไม่ได้หรอต้องขึ้นอีกฝั่งหรือเปล่าต้องปีนอันนี้นะแล้วก็ไปไหนต่อนี่ไงต้องนั่งตรงนู้นนะครับมาแล้ว Welcome to the most important seat in the train. While sitting here, you'll be in full control. Before you think about moving the train, though, let's look at the HUD overlay that's appeared on the bottom right. Okay. The heads-up display is a guide to what your train is doing. The main part of the HUD is the speed display. A white bar will appear around the outside to show your current speed, and the red mark indicates your maximum permitted speed. ห้ามเกินขีดแดงมันเร่งอัตราเร่งมันหมายถึงว่าได้แค่ขีดแดงตรงทางขวามือตรงหน้าปัดนะครับ This is the direction display. An arrow will indicate forward, reverse, and neutral directions. This is the power display. A number will indicate what position the power or throttle control is in. These are the brake indicators. The exact ones shown will vary by train and will often be visible in the train itself on various gauges. They tell you what's happening in the braking system. The most important one is the BC or brake cylinder. If that's reading 0, then your brakes are released. Anything else, and brakes are applied and you won't be able to move. ค่อนข้างยากอันเนี้ยมันเป็นเกมเฉพาะทางเลยนะครับเขาบอกว่าด้านขวาเนี่ยหน้าปัดตรงที่มันมี BC MR ER แล้วก็ BP เนี่ยมันคือเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับ Every train can have small variations in the HUD unique to the way it works, but they will mostly look the same. As you learn to control new trains, study the HUD and learn how it helps you operate it. If you want to see this again, you can rerun this training module at any time. ไปกันต่อเลยได้เวลา moving train แล้วนะครับโอ้โหคือหน้าปัดก็งงแล้วอ่ะจริง
แต่ติวตอเรียลมันนานนะครับมันไม่ใช่เกมที่เล่นง่ายนะเกมเนี้ย In this training module, you're going to look at making the train move and then bringing it to a stop again. While many trains have different controls and are operated in different ways, there are basically always 3 controls that are common and are required to move the train. The reverser sets the direction between forwards and backwards. The brakes are used to slow or stop the train. The throttle controls how fast the train accelerates. We want to move the train forwards, so move the reverser in that direction. Keep the brake control in release until you can see the brake pipe control needles are reading 5 bar, pointing upwards. This will release the brakes fully. Watch the brake cylinder, or BC gauge, to see it gradually reduce to 0, which tells you that the brakes are now fully released and you can move the train. Apply some throttle to get the train. As you apply power, notice the amp bar rising. This is the amount of power being fed into the traction motors. เริ่มแล้ว Now that you've reached your target speed, you can move the throttle control back to 0. The train will then coast on level ground, and the train will only slow down very gradually. โอเคถ้าโทรดศูนย์ก็คือจะปล่อยเครื่องให้ไหลไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหยุดนะแล้วก็กดตอนนี้มันเป็นออโต้เบรกอยู่ป่ะกดเหมือนลูกน้ำค้างไว้นะครับโอ้ทำดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันงงนะครับ เหมือนได้ขับรถไฟ While จ the ริง specifics of operating brakes vary from train to train, the basic process of stopping is fundamentally the same. Bring this train to a complete stop by holding the brake control in the apply state until you see the brake pipe control needle in the center of your cab desk showing about 4 bar. The amount of braking you'll need to apply also varies depending on whether you're going uphill or downhill, and how heavy your train is. โอเคเราจะจอดละค่อนข้างจะงงระบบอยู่นะ ดีคือผมยังงงอยู่เลยดีกับ A น่าจะเป็น Stopping a เพิ่ม train โท is one of the biggest challenges of controlling them, particularly stopping them in the right place. That concludes this module. Restart the module to learn the steps again, or move on to the next module. โอ้งงแท้อันนี้เปลี่ยนเส้นทางผมว่า ผมได้ลองแค่จบติวตอเรียลแล้วมันยังไม่จบเลยนะครับ ไม่น่าจะได้เล่นต่อ This ยาก module เหมือนกั will น go over the fundamentals of operating junctions to change the path your train will take, and how to navigate using the map. Most rail lines around the world are controlled remotely by a signaling center or dispatcher. From the perspective of the train, the direction taken is automatic. But within yards and depots, many small and frequent movements are required. This makes remote control of the track impractical. In these locations, the direction taken is manually controlled. You can set junctions by either walking up to them and interacting with them, or going to the 2D map and changing them from there. อ๋อเราสามารถที่จะเดินแล้วก็ไปเปลี่ยนเส้นทางตรง Let's นี้ change ได้ this นะครับ junction by hand first. Walk over to it and change it by operating the lever. Notice how the point blades move on the track. Try moving it a few more times until you can see how it works. Let's head over to the train, and then we can look at the map.
ไปกันเลยดูเป็นคนว่างดีนะกด9เพื่อสตาร์ทเครื่องอ๋อไม่ใช่กดดูแมปนะครับให้กด9ทำไมAccess the map ให้กดทำไมงงมันก็ไม่มีอะไรนะครับหรือว่ามันผิดอยู่ทางขึ้นไม่เจออ้าวให้ดูแมปอีกแล้วทำไมแมปมันมีอะไรสวิตเดเวลอันนี้ได้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมงงคืออะไรโอเคไม่ดูละเริ่มเลยดีกว่าเราต้องเพิ่มโทดก่อนแล้วก็ไปเลยดูแล้วไม่น่าจะช่วยอะไรโอ้เปิดหน้าต่างได้ด้วยจะจอดข้างหน้านะครับเลยไปต่อเลยผมว่าไม่น่าจะเอาไปแบบไปฝึกอันนี้ได้เลยนะมาฝึกกับคนขับรถไฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าจริงมันดูเหมือนจริงมากนะครับแต่ว่ามันคือเราไม่รู้เทคนิคของการขับรถเราไม่รู้อะไรเลยสักอย่างนึงนะครับ
เดี๋ยวมันหยุดดิเรียบร้อยโดนชนเรียบร้อยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอเคผมว่าผมไม่ค่อยถูกกับเกมนี้แล้วล่ะ ไม่รู้ว่าเล่นไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆขับรถมันก็เพลินดีนะสำหรับคนที่แบบอาจจะหลงรักรถไฟอะไรแบบนั้นผมเดินไปต่อไปไม่ได้เนี่ยโอ้เยี่ยมไปเลยเขาทำโมเดลรถไฟดีนะแต่ผมว่ามอง มันมันไม่โอเพนเท่าไหร่เลยไปไม่ได้จ้ะเรียบร้อยโอเคผมว่าผมควรจะหยุดเกมนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับผมสักเท่าไหร่นะเป็นเพราะว่าไม่ใช่สไตล์ของผมด้วยมันซิมูเลเตอร์จริงแหละแต่แบบไม่ค่อยถูกกับเกมแนวนี้นะครับมันเราไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องมาขับรถไฟไม่มีความฝันนะครับเป็นคนไม่มีความฝันที่จะขับรถไฟแต่แบบไหนๆก็ได้ลองก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าอยู่เหมือนกันไม่เคยคิดไม่เคยฝันจริงๆนะครับโอเคก็นี่เนาะมันชื่ออะไรนะเทรนซิมูเลเตอร์ใช่ไหมโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมได้ลองให้ดูแล้วนะครับในเกม Pass ใครอยากมาลองขับรถไฟมาได้นะครับแต่อย่าบอกว่างงมากระบบงงมากเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ทำให้เล่นง่ายนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มจริงๆเฉพาะคนที่มีความรู้เรื่องรถไฟฟ้ามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบต่างๆของรถนะครับรถไฟเนี่ยเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ Casual Replay แล้วก็ Casual Longplay ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสวัสดีครับ